Hnub no yog 17 lub hli ntiaj teb 12 hlis xyoo 2019 na. Muab cov txuj ci Hmoob no thaij rau hauv maiv no, faib rau peb qab ntuj Hmoob no tau saib. Sab no yog nyob rau Nyab Laj teb na, cov txuj ci Hmoob no ces yog Hmoob ua. Cov sev nyiaj no, cov no yog txuj ci Hmoob na, Hmoob ua ntawm Hmoob txhais tes kiag ntag na. Ntawm tus poj niam tab tom kov kov no, cov no mas yog Hmoob li. Muab thaij duab rau hauv qab ntiaj teb no tias peb Hmoob kuj ua lo ib txhia zoo nkauj kawg nkaus thiab. Cov nyias no puav leej yog peb Hmoob li txuj ci na, peb Hmoob ua xwb na. Twb faib rau hauv daim av Nyab Laj teb no ces peb Hmoob nyab no lawv kuj ua lo zoo kawg nkaus thiab. Cov tiab saum no ces kuj yog tiab Hmoob thiab, tab sis cov no ces tej zaum yog tiab Suav lawm, lawv muag xwb. Tus me ntxhais, nej cov sev no yog nej ua nej xwb los? Ib daim no nej muag li cas os? Ib daim 300 los? Ib daim no nej ua pes tsawg hnub mam lo na? Ua li qhov los? Nej kuj muaj peev xwm ua kiag thiab yom, peb Hmoob yam no nej kuj muaj peev xwm ua tau hais tias yog peb tsoos tsho thiab no yom. Tej zaum kuv muab thaij mus rau peb cov kwv tij puag tom Amelikas teb hais tias peb sab Hmoob Nyab Laj teb no peb kuj ua tau heev kawg thiab no. Muab thaij li no hais tias cov tej txuj ci Hmoob lossis tej khoom Hmoob no ces yog peb Hmoob ua no ne. Ntawm uas lub xav no ces yog lub teb chaws Moos Kas Tsaim na. Sis lawv tog Hmoob pem no ces lawv kuj hnav li no. Es cov mom no ne, cov mom no kuj yog nej ua thiab os? Hais rau peb qab ntuj Hmoob hais tias cov mom no yog peb Hmoob ua kiag ntawm peb Hmoob txhais tes na, tsis yog mus yuav Nyab Laj los mus yuav Suav li los ua. Cov no ces yog peb Hmoob ua kiag ntawm txhais tes ntag na. Kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab os, peb Hmoob nyam no kuj ntse kawg thiab na. Lawv cov poj niam Hmoob ces lawv kuj ua tau ib qho zoo kawg nkaus thiab. Muab thaij duab rau hauv no, rau hauv lub qab ntuj khwb no, leej twg xav yuav no ces cov mom nyiaj no ces nws nyob rau Moos Kas Tsaim na. Cov sev no los puav leej yog Hmoob ua tib si na. Muab too hauv Facebook no rau hauv peb qab ntuj khwb no sawv daws saib hais tias nyam no peb Hmoob ua tau li cas lawm thiab. Tus poj niam no nws tseem tab tom muag cov khoom no na. Tus no nws tseem tab tom yuav cov khoom Hmoob no ntag. Zaj no nram no puav leej yog peb cov khoom Hmoob nkaus xwb na. Tus niam ntxawm no nws tseem muag khoom, cov khoom no ces khoom Hmoob ces kuv li muab thaij duab xwb na. Es tej sev nyiaj lossis tej no puas yog nej ua xwb los niam ntxawm? Nej kuj ua tau kawg nkaus thiab tiag. Nyob no peb Hmoob ces tsis txhob hais tias mus ntshaw ntshaw mab sua li thiab os. Lub maiv pem no ces yog nws ua cov laug no ntag na. Cov no ces kuv muab thaij kiag mus rau peb cov kwv tij nyob Amelikas teb uas tim nej ko na, peb Nyab Laj teb no peb cov txuj ci Hmoob uas peb cov poj niam Hmoob nyob rau Nyab Laj teb no ces lawv kuj txawj txawj ua tej txuj ci Hmoob no thiab. Lawv kuj muag muag tau nyiaj rau lawv poj niam me nyuam tau siv tau yoo lawm thiab na. Ib daim tiab li ko nej muag li cas os niam ntxawm? Daim luj ib ntsis no ces 300, tim daim ces 400 no. Ua li los mas nyias khwv rau nyias ces muag li cas los nyob ntawm nyias na. Rau rau siab ua thiab kom uas no peb lub teb chaws yeej dua ob cag teb thiab na. Kuv tuaj pom nej lub teb chaws no nej tseem hiab daim dua peb rau tog nrad lawm thiab. Tej me tiab tej me sev los puas yog nej ua ne? Ob daim nyias no los ces yog peb Hmoob txuj ci peb Hmoob ua kiag na, lawv xuas lawv txhais tes ua, lawv muab cov tsiab ntab coj los ua na, peb Hmoob txuj ci lawv ua tau zoo li no. Koj muab daim saib ko ib nyuag daim nyias ib nyuag tis tuaj nram no saib ua niam ntxawm. Li ko los na. Peb Hmoob txuj ci mas zoo li no na. Cov no ces yog peb cov Hmoob nyob puag pem toj siab no lawv ua ntag, lawv ceg no ces peb tias yog lawv yog Hmoob Lees no ne, tab sis lawv tseem txawj tshaj peb cov Hmoob Dawb lawm thiab. Daim no thiab, daim no ces Hmoob ua tiag tiag na. Muab thaij rau hauv daim av no hais tias peb Hmoob kuj ua rau txuj ci zoo kawg nkaus thiab no na. Nej rau rau siab ua thiab yog niam ntxawm os. Cov no cov tsho los puav yog tsho Hmoob tib si, puav yog Hmoob ua Hmoob xwb na. Zaj no mus rau nram no, cov no puav yog khoom Hmoob ua nkaus xwb ntag. Nej muag khoom no los tus niam ntxawm? Yeej los xav xav yuav thiab tab sis twb tsis muaj nyiaj, muab thaij me me quav coj mus saib. Cov siav nyiaj no yog nej ua ntag los? Ua li mas, kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab ntag. Los ob peb nyuag lub xyoo tam sim no los ces xws li cov Hmoob no ho ram xeev lawm sub, ua qhov twg los ho ua tau zoo zog thiab. No nws tseem tab tom yuav. Nim no ces peb Nyab Laj teb no los peb puav leej yuav li cov Hmoob rov qab yuav khoom Hmoob coj los siv zoo lawm xwb na. Mus tom Nyab Laj ces yuav tsawg tsawg lawm xwb. Zaj no nram no ces puav leej yog khoom Hmoob tib si na. Tus no ces nws tseem tab tom muag. Koj muag khoom los niam ntxawm? Thov txim, koj txhob hais lo lus ko mas. Lawv kuj ua tau zoo kawg nkaus thiab ntag li. Tus niam ntxawm na, nej kuj txawj ua kawg, nej kuj txawj ua kawg nkaus thiab tau ib co zoo kawg nkaus hais tias yog nej ob txhais tes ua no na. Tus no nws tseem tab tom yuav khoom. Kuv mus thaij sab nram no na. Tus no ces yog nws tseem ib tug hluas thiab, nws tseem tuaj saib khoom ntawm no thiab. Cov no yog peb cov Hmoob kiag na. Zaj no mus ces puav leej yog peb cov txuj ci Hmoob khoom Hmoob ua nkaus xwb na. Lub mom no kuj yog Hmoob ua thiab. Cov mom nyiaj no ces yog lawv lub moos kav tsam no thiaj ua los xwb na. Ze uas rov nram peb lawm ces lawv kuj tsis ua thiab, lawv kuj ho hnav txawv zog thiab. Lub maiv no nws tseem tab tom xaws ne, xaws cov txuj ci Hmoob los kiag no na. Muab thaij duab rau peb sawv daws saib hais tias peb Nyab Laj teb no saib nws ho txawj mus li cas lawm thiab ua tau li cas hnav lawm thiab. Koj tseem ua laus los tus niam ntxawm? Tus na, tus uas xuas lub maiv no na teb mog. Xuas koj coj ua cov tiab cov sev thiab cov nyias no ntag los? Ua li tsho quas los? Ua li mas muab thaij rau sawv daws saib hais tias nyuam peb Hmoob los kuj txawj txawj ua hnav thiab. Tej no ces li yog peb ua ntawm peb txhais tes los tiag tiag ne. Cov ntaub no ces muab hais kiag no cov ntaub dub li no lauj, ces cov no ces peb Nyab Laj teb no ces peb ua maj los ua, ua maj los ua lawv li muab coj los nraj ne, peb hais tias nraj tiab thiab nraj nyias no mas yog cov txaij txaij no na. Cov Hmoob no nyob rau sab Nyab Laj teb lawm, lawv kuj txawj npaum li no thiab. Cov tiab no ces cov no ces yuav yog cov uas Suav nqa tuaj lawm. Cov peb Hmoob ua tiag tiag ces cov no na, cov pom ntsoov huab tej no na. Lub maiv no tab tom ua cov tiab no ntag na, cov nyias no na. Cov mom nyiaj no mas zoo nkauj kawg kiag, sab Hmoob tom no lawv tau zoo kawg nkaus li ntag. Saib mom no na. Muab hais rau hauv peb daim av Nyab Laj no, yog leej twg xav yuav lawv tej mom nyiaj tej sev nyiaj uas peb Hmoob tuaj cia li lauj no ces nyob rau Moos Kas Tsais na. Saib saib mom no.